Эфир үүммүт үтүө сарсыарданан итиистиҥ эҕэрдэ буоллун уонна кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан истиҥ эҕэрдэбитин эһиэхэ ыытабыт. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 28 күнэ үүннэ. Субуота Хиргитар быһассарда бииргэ буолабыт Алена Антонова уонна Михаил Сергеев. Онуттан бу күнтэн ылата дьэ саҥа дьылбыт үүнэр күннэрин ааҕан киирэн барабахпыт күүстээхтик. Ол курдук саргылаах саҥа дьылбытыгар диэри баара-суоҕа үс эрэ күн Кырдьык даҕаны үс эрэ күн хаалла уонна биһиги Михаилдыын бүгүн бу ааһан эрэр 2019 сылга бүтэһик эфирбит буолар. Оннук аһаан. Ол кэнниттэн дьэ отпускаҕа барабыт ээ. Дьэ өрө тыынабыт уонна саҥа сылга биирдэ көстөр булахпыт. Онон дьэ бэйэбит даҕаны эмиэ сылбыт түмүктэнэриттэн уонна түмүктүүр эфирбит буоларыттан эмиэ хадar долгуйар курдукпут. Эрээриттэн биэриибитин иһин биир ыытабыт. Оннук ээ. Хэп онуттан хас субуот ахсын буоларын курдук бу өрөбүллэргэ бүгүн хассын итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ дьэ бырааһынньыкпытыгар халлаан туруга хайдах буолуоҕун биһиги билгэһиппит Тарас Лукич кэпсиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Ахсынньы ый Билгэ хаан ыйа. Бу бүтэй кэм төрдүс ыйа. Ахсынньы бэс ыйын кытта алтыһар. Ахсынньыга хаар тыал буоллаҕына, сайыҥҥы өттүгэр бэс ыйыгар хаһыҥнаах буолар. Ахсынньы ый 29 күнүгэр тымныы күүһүрдэҕинэ Кириһиэнньэ 19 күнүгэр дылы тымныйар. Норуот билгэтэ. Билигин ахсынньы ый 28 күнүттэн тохсунньу ый 2 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга дьэ ровно бу саҥа дьылы көрсө саамай тымныйан кэмэр кэмнэрэ буолла. Ол курдук түүҥҥүтүн түөрдэн алта биэһин кырааска тиитэлээтилэр, күнүскү түөрдэн түөрт 39 градус. Ол гынан баран дьэ бу саҥа дьыл түүн 31 чыһылаҕа уонна бастакы чыһылаҕа түүнүн 39-35 буолуоҕа, күнүн 32-30 градус буолуоҕа. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга маннан тон арый даҕаны сылаас этэ, ол гынан баран билигин эмиэ тымныылар түстүлэр. Бу холобура субуота өрөбүл күн түүнүн 4-4-5 градуска тиийдэ, күнүһүн 4-2-33 градус. Онтон дьэ бу бэнидиэнньиктэн ыла эмиэ 31 бастакы чыһылаҕа түүҥҥэ 4-31 30 градус буолар, күнүскүнү 24 33 градус буолар. Онтон соҕуруулар хаалуустарга манна арый даҕаны сылаас, ол курдук билигин түүҥҥүтэ 39 38 градус, күнүскүтэ 35-32 градус. Ол гынан баран манна эмиэ сылыйар. Холобура, бэнидиэнньик оптуорунньук күн түүнүн 32, ол аата 31 уонна первый чыыларга 28 уонна 38 градус буолар, оттон күнүскүтүн 23 30 градус буолар. Ол гынан баран чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 44 38 градус эмиэ тымныйыаҕа. Аны дьэ Өймөкөөн диги. Өймөкөөн диги туоссаны биһиэхэ быйылгы сылга уратыта диэн хотугу улуустарбыт быйыл наһаа улахан тымныылар уккуду түспэтилэр. Биһэннээх алтон градустар билигин даҕаны Өймөкөөҥҥө күнүскү түүҥҥү өттүгэр 37-36 градус буола турар. Күнүһүн 33-35 градус. Онтон дьэ бу кэлэр эмиэ Саҥа дьыл түүнүгэр 38, күнүһүн 36 буолар. Онтон ол кэнниттэн 38-27 градуска тиийэ бу халлаан арыйдаҕынан намырыыр. Аны Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга эмиэ манна эмиэ улахан тымныытта бу кэмнэргэ түһэ тураллар. 45 биэһэн градус түүҥҥү өттүгэр, күнүһүн 43 42. Ол гынан баран дьэ бу 31 чыыла диэки эмиэ манна былыт кэлэн сылыйар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 39 38, күнүһүн 32 37 градус буолар. Онтон Халыма Индигир улуустарыгар манна уопсайынан сымнаһыр температура билигин турар, уопсайынан быдан иннигэр оннук этэ. Билигин түүҥҥү өттүгэр 31-30 градус буола турар. Онтон буоллаҕына күнүһүн 30-29, онтон бу бэнидиэнньик уонна вторник түүнүн 28-27 градус, күнүһүн 26-25 улахан былыт кэлэр. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдигэ эмиэ улаханнык тымныйбакка эрэ түүҥҥү өттүгэр 32-30, күнүһүн 29-30 градус буолуоҕа. Дьэ хоту тиксиибитигэр дьэ манна эмиэ хотугу, хотугу түүн сабардаан турар, күннэрэ тахсара өссө да ыраах. Уонна манна атын урукку холоотоххо арыый даҕаны температура арыый даҕаны курдук, холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 35-33 градус, күнүһүн 33-28 градус, онто кэлэн диэри чэппиэригэр сэрэдэтигэр 34-29 уонна күнүһүн 31-30 градус буолуоҕа. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс диэн мээнэҕэ тиллибэтэҕэ, онон хайдахтаах да тымныы буоллун иһин биллэн турар ахсынньы аам-даам тымныыта түмүктэнэн тохсунньу томороон тымныытыгар киирэбит, онон син биир ичигэстик таҥна сылдьан уонна бэйэҕитин харыстанын диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Этэллэр дьэ дьэ төрдүн 5 градус буолла, 5 градус буолла диэн дьоннор бара айманаллар эрээри, оттон биһиги Саха сиригэр олоробут, биһиги уратыбыт оттон тымныы буоллаҕа дьон, онтон таҥнаһапта сылдьыҥ, биһиги бу тымныылары хайаан даҕаны тулуйан, оттон этэҥҥэ этэргэ дылы саҥа сылбытыгар үктэниэхпит. Онуттан буолаары турар өрөбүллэргэ, бырааһынньыктарга хас биирдии ыал бэйэ-бэйэтигэр ыалдьыттаһар. Ыалдьыттаһар. Ол курдук дьэ биир үтүө мааны ыалынан Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэр Хотукановтар дьиэ кэргэттэрэ буолар. Ол курдук бу Хотукановтар дьиэ кэргэттэригэр биһиги коллегабыт Софья Наумова бу күннэргэ ыалдьыттаан, бу мааны ыал олоҕун-дьаһаҕын сиһилии билистэ. Мин оҕобун кытары Максимныын уруокпутун бу бииргэ үөрэтэбит куруук. Тэбистэҥҥэ, ол иһин этэбин первый класс буолан хороҕор иккис класс буолабын, көмөлөһөбүн туох кэмнэригэр, кыра кылаас кэмнэригэр. Максим улахан дьиэ кэргэҥҥэ ахсыс оҕонон кэлбитэ. Кыракый уолчааны эдьиийдэрэ убайдара ытыс үрдүгэр түһэрбиттэрэ. Оччолорго кини баара-суоҕа 2 саастааҕа. Биһиги 2001 сылтан Бу оҕолору иитинэн дьарыктанабыт. Ол курдук маҥнай үс оҕону ылбыппыт. Үөһээ Бүлүү детский домтан, онтон иккис поток ылбыппыт, онтон эмиэ үһүс поток ылбыппыт. Котоконовтар уопсайа 9 оҕону ииттилэр. Кыралар билигин алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ. Улахаттар үөрэхтэрин бүтэрэн үлэһит буоллулар. Бэйэлэрэ дьиэ кэргэннэннилэр, ийэ, аҕа аатын сүктүлэр. Бары түмсэрбит, конечно, аҕыйах. Биирдэ эмит бары алҕаска түмүстэхпитинэ хатыска түһэ охсобут, хаһан уонна түмсүөхпүтүй диэммит, ол курдук бу 2009 сыллаахха уолум Бэрдьигэстээхтэн, улахан кыыһым Сунтаартан кэлбиттэригэр, оҕолорум дьэ кэлбиттэрэ, уонна сиэннэрим кэлбиттэрэ үөрэн-көтөн онно бу бары түспүппүт. Галина Капитоновна хас биирдии оҕото араас дьылҕалаах. Бу дьиэҕэ кэлэн кинилэр ыраас сыһыаны, төрөппүт тапталын биллилэр. Тоҕо таптал эрэйэр. Кинилэргэ үчүгэй сыһыан, үчүгэй сыһыан, үчүгэй бачча кэпсэтии, бэйэ-бэйэни өйдөһүү, кини тылын истии. Самое главное итэбит мин санаабар оҕоҕо. Дьиэ түөрт эркинигэр оҕолор хаартыскалара, Галина Капитоновна быһапкалаабыт хартыыналара ыйаммыттар. Хос биир муннугар библиотека турар. Кэрэ угуйа сатыыбын санаабар. Кыргыттарбын кытары мозаика оҥоробут, сороҕор ити били уруһуйдуубут даҕаны, онтон быысыбайдыыбыт, онон кэрэйкини кинилэр сөбүлүөхтээхтэр диэммин ыллыыр оҕо буоллаҕына ыллатабын, дьэ ол ону бэйэм ырыһыта уохпун гынан баран наһаа хайдах туттарын иин үөрэтэ сатыыбын. Ийэ сылаас илиитинэн тигиллибит хартыыналар бары суолталаахтар, дириҥ ис хоһоонноохтор. Оҕолору иитэр буоламмын олор русалканы оҕону көтөҕөн олорору бүддьүөһүгэр сылааһы биэрдин диэн ол иһин быысыбайдаабытым. Онтон бэһибэккииллэри бу кыргыттарым элбэхтэр уонна Сардаана диэн кыстаахпын ол иһин. Онтон бу чыычаахтары холобур ол биэс чыычаах биэс улахан оҕобун санатар миэхэ. Онтон бу икки чыычаах икки кыраларбын, үһүс бу биир чыычаах буоллаҕына кэнники кэлбит Бүлүүгэ үөрэнэр уолбун санатар. Ол иһин барыларын тус-туһунан онну быысыбайдаабытым мин оҕолорбунан диэн. Уонна бу дьиэҕэ хайаан даҕаны дьолу аҕалар диэн бу улахан павлиннары быысыбайдыыбын. Ол Үүттэ сиэним төрөөбүтүгэр бу аҕатын илиитигэр сытар кыыһы тэбистэҥҥэ кыыс кыыһым билимнэ хатта тэбистэҥҥэ быысыбайдаабытым уонна мин эрийэрдэ бүппүтүм кини оттоһарсыныгар төрөөбүтэ. Галина Капитоновна алгыстаах хартыыналара кини оҕолоругар кэрэни, сырдыгы түстээтиннэр. Алаһа дьиэлэргэр истиҥ таптал уйаланнын. Үөһэ Бүлүүттэн Софья Номова, Алексей Старостин «Саҥа күн». Бу күннэргэ оттон дьон-сэргэ барыта ас-үөл, атыы-кутуу үлэтигэр диэбит курдук сылдьаллар дьэ. Онуттан биллэн турар ас хаачыстыбатын хайаан даҕаны көрүөххэ наада биллэн турар бырааһынньыктааҕы остуолга сүрдээх минньигэс ас баара ордук бөҕө буоллаҕа дии. Маныаха оттон олохтоох оҥорон таһаарар продукцияҕа ордук болҕомто ууруллар. Билигин кэлэр сюжекка Ньурба улууһун Күндээдэ нэһилиэгэр баар Влада атыы ас-үөл сыаҕын сыаҕыгар биһиги коллегабыт сырытта. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Влада кооператив Күндээдэ сүрүн тэрилтэтэ. Олохтоохтортон үүт туталлар, нэһилиэнньэҕэ бэлэм үрүҥ ас таһаараллар. Үлэлиир баҕалара улаатан, Владалар оборудование саҥардар ыралаахтар. Манна бартын автомат оҥоро турар оборудованиетын оройуонтан ду, Минсельхозтан ду быйылгы ыһыл сүүрбэ сылга биэрэллэрэ буолла, көмөлөһөллөрө буоллар диэн. Уонна сыроварнябытын улаатыннарыахтаахпыт. Сыыр, йогурт, чохоон, арыы, сүөгэй, дойду амтаннаах аһын буһаран таһаарыы хайдах барарын Светлана Савинова маннык кэпсээтэ. Хас биирдии киһи маннык тэтэрээттээх буолар. Уонна бу биһи кэлэн мин кини үүтүн манна тутабын, иһитин көҕүрэтэбин, үүтүн манна бартын күннээҕинэн хуруйан иһэбит. Аҕыс араас көрүҥ астаан таһаарабыт. Дьэ киирэн көрүөххэ эрэ. Билигин кыһыҥҥы кэмҥэ үс сүүстэн тахха үүт киилэ үүтү тутан астаан, эрийэн астаан таһааран атыыга таһааралар эбит. Бу билигин туох оргуйа турарый, буһа турарый? Бу холобура бу бу үөгэйбит хойо турар. Абыраат үүппүт оргуйан уже астанаары бэлэм турар. Боргуйда бүгүҥҥү үүт аха. Мантан туох оҥоһулларый? Мантан суорат оҥоһуллар, йогурт оҥоһуллар, кисломолочка аһылык оҥоһуллан тахсар. Чииллэр оборудованиены биһиги манна үүппүтү манна сойуттабыт. Манна жебятер закваскалар, манна жебятер хойуттар. Биһи билэрбитин өссө быйылгыттан сыыр оҥорор буолбуккут дии? Сыыр отон улуус өттүттэн көмөлтө баар буолан итальянскай сыыр оҥорон эрэбит. Технологпыт Данила Наталья Николаевна Москва баран үөрэнэн кэлбитэ. Уонна бу улуус көмөлтөтүнэн оборудование ылыллыбыта. Уонна бу итальянскай качотто диэн сыыры биһи быйылгыттан хааскыттан оҥорон хаалаан эрэбит бу. Бу сыыр барта халдынньыка тустаах режимнээх буолар. Онно храньи буолан тураллар. Бу Эй, маннык буолар диye. Аха, бу кырыһы форматын көрдүҥпэт кинне форма котуллай кинне оҥоһуллан. Маннык кини 15 суукканы быһа ситэрдэ. Бу маннаттан икки араас халдынньыктаахпыт. Бу халдынньыкка кэлэн оттон кини 14 күн манна турар. Хитиэр дылы манна полкаларга маннык эр күннэ эргитэн биэрэ сылдьаан. Онон хитиэр дылы күннэ маннык турар. Интэриэһинэйдик оҥоһуллар эбит дьэ. Хаһын ата биэс мөһөҕүнэн быспыттара. Олон пока атыыга бара турар. Ата күннэтэ биһиги 200 кило молочканы ыытабыт. Уонна ону таһынан өссө чохооммут бар. Бу сыырбыт барар. Бу клубникалаах йогурт. Ити клубникалаах аха. Ити билигин көрөн турар үүккүтүттэн уже оҥоһуллан бэлэм. Наһаа үчүгэй амтаннаах эбит дии. Светлана Горонтон маннык кооператив тэрилиннэҕинэ олохтоох дьоннор син төрүт дьарыкка төннүөхтэрэ дии саныыгын дуу? Бу маннык сүөһүнү аһы тутарга интэриэс үөскүө дии саныыгын дуу? Ото билигин үүт хаччыта кэлэр, онон дьон интэриэһэ дьиҥинэн баар гынан баран эдэр ыччат сүөһүнү көрбөт буолан эрэрэ Ол ити дьиксиннэрэр. Ол тугур тугун ыкка санааҕар? Бастаан үөһэ ас тэринэллэригэр көмөлөһүөххэ наада кыралаан. Өйөбүл наада. Уонна бэйэлэрин баҕалара наада бу главное. Оннук булла. Киһи бар эдэр иччэ ол эбэһээт бэлэмэки тэһэн олорбокко бэйэтин баҕата наада. Онно то саха киһитэ үрүҥ аһа аһыахтаах булла. Үрүҥ аһа аһыахтаах. Ол тугурта киһи өй санаата уларыйан эмиэ бу үлэҕэ чугаһыахтааҕа буолар аха. Оннук. Сөп мэ миниэс аһылыктааҕы кэпсээҥҥит иһин махтанабын эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Ити курдук Ньурба улууһун Күндээдин нэһилиэгэр баар Влада диэн ас, үөл сыаҕын үлэтин хамнаһын биһиги сиһилии билистибит. Билигин биһиги газ реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатымар. Өссө төгүл үтүө хастарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр итиистиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Онон бүгүн ким эрэ иһин биир араас көтө үлэҕэ үөрэх атиэтийэр буолуохтаах эһиэхэ ситиһиилээх күн өрө баҕарам санааҕытын наһаа түһэримэҥ, сарсын өрөбүл, өрөбүлгэ тупартын хайаан даҕаны успейдаан атылаһыаххыт, ас астаныаххыт. Оннук оттон биллэрин курдук бу күн өрөбүл буолбатах. Бу күн республика бюджет үлэһиттэригэр Ил Дархаммыт Айсен Николаев үлэ күнүнэн биллэрбитин онон дьэ бу хаалбыт күнү олох быһылгыт олоруктаах дьарыккытын баартын бүтэр охсон бараҥҥыт олох чэпчэкитик эһиги дьиэҕитигэр көтө дайа тиийэҥҥит дьэ саргылаах саҥа дьыл түбүгэр төбөҕүтүнэн түһэҥҥит бэрт үөрэ-көтө бүтэр бырааһынньыгы көрсүөххүтүнэн биһирэнэбит. Бүгүн оттон ахсынньы хүрбэ ахсыс күнүгэр дойду үрдүнэн киинэ күнэ бэлиэтинэр. Онон бириэмэ булаҥҥыт хайаан даҕаны үчүгэй настроениены көтөҕөр киинэни көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан бу эйгэҕэ үлэлиир биһиги кинематографистарбытын, киинэни устааччылары, артыыстары бүгүҥҥү күнүнэн ититик эҕэрдэлиибит. Түгэнинэн туһанан киинэҕэ арыы чугас биһиги сериаллары оҥорон таһаара сулууспабыт үлэһиттэрин эмиэ эҕэрдэлиибит. Кинилэр оттон киинэттэн чугас сериаллар эмиэ буолар буолахтара дии. Уонна күн бэҕэһээ Дьокуускай куоракка Чыпчаал диэн аан бастакытын бу Саха сирин киинэтин устааччыларыгар туттарыллар бириэмийэ буолан ааста. Онон бу бириэмийэ кыайыылаахтарын эмиэ ититик истинник эҕэрдэлиибит, инникитин да ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон дьэ билигин бу ааһан эрэр нэдиэлэҕэ бэрт кылгас тэттик хонуннарын көрөн ааһаҕын. Итинчэ 20 сыл Дьокуускайга көлүөнэлэр сылларынан биллэрилиннэ. Калымаана оҕолонно. Саха бырабыыталыстыбата Кыталык диэн ааттаах национальнай паарканы олоххо киллэрдэ. Дьокуускайга греко-римскэй тустуу саалата арылынна. Онкодиспансерга ярмарка добра диэн үтүө санаа дьаарбаҥката ыытылынна. Ил Дархан икки бырыһыаннаах ипотеканы биэрии үлэтин күүһүрдэргэ диэн сорудахтаата. Массыынаны ыытарга көҥүл ылыы экзаменигэр кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Түөрт оҕону баһаартан быыһаабыт уон саастаах Ариан Алексеев «За отвагу на пожаре» диэн дойду президениттэн мэтээл тутта. Лидеры России салайааччылар күрэхтэригэр Саха сириттэн 42 киһи сүүмэрдиир түһүмэҕи ааста. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл дириэктэринэн Влада Тимофеева ааттанна. Саха сиригэр Земскэй учуутал программа вакансияларын испииһэгин бигэргэттилэр. Дьокуускайга 5 тыһыынчаттан тахса киһи куор утары быһыы ылла. Россияҕа спортсменнарга төлөнөр бириэмийэ кээмэйэ үрдээтэ. Култуура диэн национальный проект иитинэн искусство оскуолалара музыкальнай инструменнары туттулар. Саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, ааҕан көрдөххө хас тиэппити үс эрэ күн хаалла дии. Бу үс күн иһигэр оттон кэлэн иһэр саҥа дьылынан диибит, саҥа дьыл буолаҕына саҥа дьылынан диибит, уонна оттон биллэн турар ороһооспобут бар, уонна өссө эргэ саҥа дьылбыт бар. Маныаха оттон хас биирдии киһи кадара уратытык эҕэрдэтин тиэрдиэн баҕарар дии. Оннук аһаа, дьэ ким баҕа хайдах тугу хатыырынан тиэрдэ хатыыр, оттон дьэ биһи көрөөччүлэрбит, биһиги компаниябыт бу эрдэ иһитиннэрбит харысхал акциятыгар эмиэ кыттыспыт буолуохтаахтар. Онон ахсынньы 31 күнүгэр киэһэ 5 чаастан дьэ бу студияҕа сүрдээх үчүгэй сыаналаах бириистэр оонньонон киирэн барыахтара биһиги ханаалбытыгар уонна Тэтим Саха радиотын өҥө эмиэ истиэххитин сөп. Дьэ, ол кэнниттэн эһиги манна даҕатынтан этэн кэбиһиэххэ, ахсынньы 31 күнүгэр Саҥа дьыллааҕы киэһэҕэ эһэтини биллэн турар бу аһаҕас эфирга эпиир кэмигэр бу харысхалларынан оттон оонньонуу буолуоҕа. Ол кэнниттэн Хаар кыыс диэн музыкальнай киинэни көрүөххүт. Дьэ, ол кэнниттэн хас сылын ахсын буолар Күөх уот. Күөх уот. Саҥа дьыллааҕы күөх уот сүрдээх үчүгэй сыл саамай бастыҥ ырыаларын, ырыаһыттарын кытары эһиги бу киэһэни тэҥҥэ бииргэ атаарарым. Оттон дьэ көрөөччүлэрбит саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлэрин сиһилии билсиэҕиҥ. Кэлин иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын дьиэ кэргэммин, бииргэ үлэлиир коллегаларбын, бу элбэх дьолу саргыны аҕаллын, бары доруобай буоллуннар. Баҕарыам этэ аныгыскы хаан дьылга дьолу-соргуну уонна тугу баарбыттарын кэлэстин. Табыллыылаах буолуу, барыларыгар доруобуйаны баҕарабын, дьиэ кэргэннэригэр дьолу-соргуну. Бары баары туох баар үчүгэйи санаабыттара барыта сатанан истиҥ, толкуйдаабыттара барыта туолан истин диэммин бу дьыл кинилэргэ сүрдээх кэтэһиилээх уонна дьоллоох буоллуннар. Оҕолор здоровый буолаллары, төрөппүттэрбит дьон здоровый буоллуннар. Баҕарыам этэ тамбайан олоҕу, доруобуйаны, үлэни-хамнаһы. Студентка кыстаахпын, ол кыспын эҕэрдэлиибин, үчүгэйдик сессияларын этэҥҥэ туттаран каникулларга кэлэригэр. Саҥа дьылынан куорат олохтоохторун барыларын, ыалдьыттарын, онтон чугас аймахтарбын, доҕотторбун билбит дьону. Ийэбэр, табаарыстарбар Саҥа дьылынан эҕэрдэ тиэрдиэм этэ. Туох баар үчүгэй аныгыскы ыһылга баҕа санаат барда туоллун. Ити курдук Саҥа дьыллааҕы эҕэрдэлэри биһи көрөөччүбүттэн ыллыбыт. Оттон кэлэн иһэн саргылаах Саҥа дьылга эһигини барыгытын ититистинник эҕэрдэлээн тураммыт туох бары үтүөнү үүнэр сылга баҕарабыт. Оттон Биһиги эмиэ тобу эҕэрдэлэргэ барыларыгар кыттыһабыт. Оннук аха. Онтон биһиги сарсыардааҥҥы биэриибитин салҕыы ыытабыт. Ол курдук бүгүн биһиги студиятыгар олох ыалдьыттаабатаҕа ырааппыт диэн биһи билигин кырдыкка сытан ыллыбыт. Айсен Аммосов бүгүн хастардыгар Айсен үтүө хастарданна. Үтүө хастарданан Айсен. Саргылаах Саҥа дьыл дьэ кэллэ. Төһө бэлэмҥиний? Саҥа дьылга бэлэммин, мин өрүү хасылай бэлэммин. Ыҥыраллар да дьэ улустарынан дьон. Мин булан бу ыһылга улуустарынан барбаттын бэбэр туох аҕалбытым. Тоҕо куоракка наһаа уонна бэйэм кыра бизнес тайм буоламмын үлэм наһаа элбэх. Быйыл гастрол тоттоттум. Эп онтон те Айсен Инстаграмын баҕар көрөр дьон билэргит буолуо. Айсен кэнники кэмҥэ астырын наһаа сөбүлүүр буолла баһалаах. Дьэ көрдөх аайы ас туһунан бартын таһараҕын. Дьэ саамай сөбүлүүр бүлүүдэҥ уонна бу хаҥа дьыллаах остуолга. Хаҥа дьыллаах остуолга дьэ хайаан да баар буолар ас ханныгый? Аха, бу ааспыкка били мин бу эбээм кэлэ сылдьыбыта миэхэ. Онно кэлэн буоллаҕына бу сылгы иһин да, холобур сылгы этин эрийэн бартын бэлэмнээбиппи, холобур голубцы да биһиэхэ эбээ саҥа дьылга пельмень баар буолуохтаах, обязательно биһи илиибитинэн оҥорор холобура да бартын. Ону оҥорон инста таһааран бартын розочка оҥорбуппут, холобура да карта, хаан бартын бэйэбит илиибитин кутаммыт бэлэмнээбиппит эбэһээт сахаха хайаан даҕаны эбэһэ остуолбутугар баар буолуохтаах. Билхассада дэттэн биле каматчык кэлбит буоламмын хадара олоҥҥо Астар ааттарын иһиттэхпин олоо биле аччыктаамын олоо уҥа хаалыы курдук буоллум. Отой сен бүгүн хасада биһиэхэ мээнэҕэ кэлэн буолбатах ол курдук дьэ саргылаах саҥа дьылга кини истээччилэригэр, көрөөччүлэргэ, онно сүгүрүйээччилэргэ билэн турар сабыс саҥа сүрэхтээрэччир. Дьэ бу туһунан кэпсиэххэ эрэ. Бу ырыа буоллаҕына эмискэ баҕайы бу Федот Анатольевичтэн мин доҕордоохпун. Ол доҕорум була эмискэ баай миэхэ диэн баран Айсен наһаа үчүгэй ырыа киирдэ миэхэ саҥа жыл туһунан эн саҥа жыл туһунан ырыаҥ олох суоҕа эбит диэтэ. Аха тата саҥа жыл туһунан ырыам суох ону олох күлбэр киирэн киирэн олох эн ырыаҥ диэн киирдэ диэтэ. Тоҕо диэтэххинэ кини били маннык мэнэ хуруйбат ырыалары маннык кини иэйэн туран биир киһиэхэ анаан хуруйар буоллаҕа дии. Онон олус үчүгэй табыллан, билигин оҥоһуллан таҕыста. Да, ол үчүгэй саҥа жыл туһунан барта саҥа жылга дьолу дьоҥҥо дьолу баҕарарыбы. Онтон холобура билигин таххан корпоративтарынан ыллана бөҕө сылдьар. Онтон бу ырыаларга тохтур буоллахха, бу эрэ буолбатаҕа буолуо араһа саҥарат. Аха, бу эрэ буолбатах хаҥа хомуска дьүһүү таһаарбытым бу саҥа жылга диэммин. Уон тэҥэ буоллаҕына бу биһиги бары норуот таптыыр ырыатын били дьиэрэҥкэйи кэриэтин диэн ырыаны бу эмиэ сотору бэлэм ну таһаарыаҕым. Отон дьэ үүнэр сылгаттан айар үлэҕэр былааннарын туһунан кэпсээтэххэ. Айар үлэбэр буоллаҕына тон хан хан көстүүмнэр диэххэ тоҕо диэтэххинэ билигин миэхэ үс эскиз бар ол үс эскизтэн буоллаҕына билигин саҥалыскайтан биир тиктэрэбин онтон саас ыһыахха диэн билимнэн аһаталлар Онтон хаҥарылар клиптар тахыахтара иһин биир, онтон тэҥэттэн бизнес өттүнэн эмиэ наһаа элбэх былааннаахпын. Аха. Дьэ төбүл баччааҥҥыдлы биһиги эн кэнсиэркин ханыыбыт. Аха, хас биирдии киһиэхэ айар киһи хараха кэнсиэр тэрийэр, кэнсиэр таһаарар, саамай улахан ситиһии. Аха, дьэ Никитин туох былааннар бааллар? 2021 сылга улахан айар киһибин оҥоробун диэн былаанна сылдьабын. Бүһүл быһылга булан кыртык концерттар ми баар болохтара. А так буоллаҕына улахан концерт буоллаҕына 21 сылга диэн 10 сыл буолар дьэ. Ээ, 10 сыл сыанаҕа тахсыбытыҥ Айархан били киирбитим 11 сыллаах киирдэҕим дьон тулатыттан 21 10 сыл буолар уже диэбит курдук. Кырдьыктар ааппыт эбит дибит да ону баара бу курдук этэ дьигинэн. Аха, оттон дьэ эйигин бу Айсен Амосов аатын кытары биллэн турар хомус хомуска дьүһүйүү, хомус тыаһа эйигин кытта тэбис тэҥҥэ сылдьар. Үөрэтэҕин оҕолору? Бу үөртэн тохтообутум ыраатта так манны биирдиилээн иккилиилээн маннык туохтары үөрэтэбин. Маннык индивидуально диэн буолар буоллаҕа дии. Соҕотохтуу үөрэтэбин. А так курсты оҥорботоҕум ыраатта. Дьоннор көрдөһөллөр дуо? Аха, Инстаграмҥа, Ватсапка хуруккелер өрүүтүн Ону оттон бырастыы гының холоммух. Үөрэ таһдьар кыах Сөп. Онтон дьэ бу эн эттиҥ дии 10 сыла бу иннинэ оҥорбут концерын кэнни сыанаҕа тахсыбытыҥ 10 сылын бэлиэтэҥин бу 21 сылга диэн. Бу манна билиҥҥиттэн арааһа бэлэмнэнии барара буолуо. Хайдах көрөҕүн бэйэҥ бэйэҥ концерткын? Ол концертым буоллаҕын олох көрөбүн хэп. Наһалбаа кэпсээппин гынан биир кэпсиирим диэн буоллаҕына олох барта хабыссаҥын көстүүмнэрбин мин көстүүмҥэ наһаа дии онон эбэһээт көстүүмүн барта хабыссаҥ биирдэргэ көстүүм кэппэппин диэн уонна буоллаҕына барта маннык ыарахан оҕус трюктаах турукучу баҕарабын бэйэм тоҕо диэтэххинэ били бэйэм тыкыанабын диэх курдук этэр онну бартын хайык баарым маннык ыарахан соҕустук холоро хаддара атыннык барта хайык баарым холобура Мин хомустуур бастаан уратытык хүүрэн хагалаан хомустаабытым да холобура биири турбакка эрэр атын хомустуур ураты буолаарыбын. Ол иһин ман хаҥаттан хаҥаны таһаараатыбын. Отон режиссергын талынды? Эпепин кимин ата. Акасепиппит мандык а ханихин бидде көрсөн бараммыт оннук баҕарабын диэппин олох ва эйин түлелиһимте диэн хөбүлэспитэ. Ой, наачы, кычыттаҕан дьэ хүрбэ биир сылга. Өссө аны биир сылы толуйуохпутун наада хайдааны Биир сыл кычыт этэҥҥэ хартаха кычыта биллибэккэ ааһан хаалара. 365 Бу 19 сыло биллибэккэ аасты. Түргэнник ааста яха. Олох түргэнник ааста. Бу бэһэҕэр били 2018 сыл корпоративтар үһүрэ курдук этим диэби курдук. Билигин мұны уже бу 19 сылга. Биир сыл иһигэр дьэлбэх уларыйыаха буолла. Биир сыл иһигэр наһаа уларыйыы буолла. Түөт кыра түөт маннык ресторанскай концерт оҥорбутум. Онтон оттон Бизнес арынды. Бизнес арыммытым. Саҥарыалар бөҕө бааллар. Саҥарыалар бааллар. Хаҥа көстүүм бөҕөтө бар. Үс көстүүм көстүүм бар. Дьэ кыдьыктаана ааҕан бардахха кыдьык киһи сүппэт эбит. Онуттан билигин бэрт аҕыйах кимнута бу хип билигин манна. Хайсен бэйтин сабыс саҥарыатын сүрэх. Диэрэссэн биир хастар биһиэхэ субуотаны субуота диэбэккэ ааттаах эрдэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Өссө төгүл саргылаах саҥа дьылынан саҥа үүнэр сыл эйиэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри аҕаллын. Онтон билигин биһиги Айсен толорутугар саҥа ырыаны истиэхпит. Эһиги олоҕор аатыман ол ырыа кэнниттэн кылгас реклама тохтобул баар буолуоҕа. Қарылыктенен сүйінен отунан сандарын килимнен Үтені керени бар жамыр белекти келе бу саңа жыл Сақам сирим жонун жолунан толордун сүрэҕэ диҥэрдиҥ Сырдык ырааһы үксэттин бу сиргэ кэлэр бу саҥа сыл Саҥа дьылы урдуохха дьон бары Саҥа сылга үксэтиэххэ кэрэни Кэлэр сыл кэскилинэрин туһугар Бары бииргэ элбэтиэххэ эйэни Дьүкэбил отунан сандардын бу киэһэ сүрэххитигэр дьол. Үтүөнү кэрэни бар дьоммор бэлэхтиэ кэлэр бу саҥа дьыл. Симэммит харыйа, алыбы арыйа, сырдыкка угуйуо. Оҕолу элеккэй, эйэҕэс кэрэкэм, күүтүүлэх саҥа дьыл. Саҥа дьылы урдуохха дьон бары, саҥа сылга үксэтиэххэ кэрэни, кэлэр сыл кэскилинэрин туһугар, бары бииргэ элбэтиэххэ эйэни. Саҥа дьылы урдуохха дьон бары, саҥа сылга үксэтиэххэ кэрэни, кэлэр сыл кэскилинэрин туһугар, бары бииргэ элбэтиэххэ эйэни. Үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассыардааҥа саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрө олороҕут уонуттан хас субуота ахсын буоларын курдук эһигиннин буолабыт биһиги Михаил Сергеев. Алена Антонова бүгүн ахсынньы хүрбахсыс күнэ бүтэһик бэһэн ахсыспа сылга бүтэһик иннинээҕи үлэ күнэ дии. Отутуска эмиэ үлэлиибит. Онон дьэ бу хаалбыт күннэри баттаһа, чугас дьоҥҥутугар бэлэх ала илик буоллаххытына хайаан даҕаны ситиһиҥ. Онуттан бу аптаах кэрэ бырааһынньыгы олох умнуллубаттык атаараргытыгар биһи көрөөччүбүтүгэр ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Уонна бэйэ-бэйэҕитигэр биллэн турар олус истиҥ тыллардаах эҕэрдэтэ анаан дьэ бу алыптаах киһи хайаан даҕаны барыта туолар диэн этэллэр. Онуттан бу нэдиэлэ устата бүгүн сарсын онуттан бырааһынньыкпытын көрсө сүрдээх элбэх тэрилтэлэринэн бырааһынньыктар буолулар. Оннук буола туралар. Онуттан кырачаана бытыгар даҕаны бырааһынньыктара хайаҕа хуохтар. Ол курдук араас кинилэри сүргэлэрин көтөҕөр бу бырааһынньык кэлэр аттаах кэмин биллэрэр хаар муус оҥоһуктардан билигин сүрдээх элбэх буолла. Уһуйааныттан да оскуолаттан да тутулуга суох бу маннык оҥоһуктар элбэхтэр. Биир маннык ураты хаар оҥоһуктары төрөппүттэр бэйэлэрэ түмсэннэр бу Дьокуускай куорат Кэскил диэн уһуйааныгар оҥорбуттар. Бу манныттан этэллэрин курдук остуоруйа геройдара билээппит кэллэ губка буоптар игин бары бары кэлбиттэр. Чэ ол туһунан билигин кэлэр сюжекка сиһилии көрүөҕүн. Остуоруйа геройдара Саха сирин тымныы кыһыныттан толлубаттар, кинилэр хас сарсыарда аайы оҕолору мичээрдии көрсөллөр. Манна бааллар русалка, үсэһэлэр, Винни-Пух, табалар уонна да атын кыыллар. Төрөппүттэр оҕолоругар анаан маннык бэлэҕи 2012 сылтан оҥороллор. Бу хаар оҥоһук оҥоруу сыала-соруга диэн төрөппүтү уонна оҕону оҕо иитиитигэр уһуйаан үлэтигэр кыттыһыннарыы диэн ол түмсэннэр кинилэр холобура бу оҕо бэйэтин тулатын бэйэтин эйгэтин киэргэтэн тупсаран сылдьыахтааҕын туһунан өйдөбүл киирэригэр үлэ буолар. 2015 сыллаахха Кэскил оҕо саада ЮНЕСКО ассоциациятын ситимигэр киирбитэ. Онтон ыла аан дойду культуратын, искусствотын кытта тэҥҥэ хардыылыыр, сайдан иһэр. Ол иһин хаар оҥоһуктар темалара сыл ахсын уларыйар. Холобура былырыын буоллаҕына аан дойду бүтүннүү остуоруйаларыттан быһа тардан композиция туруорбуттара. Холобура онно оннооҕор Вьетнам, чэ улуу холобура Китай курдук норуоттары киһи этэ да барбат, аны кыра да холобура эмиэ норуоттар остуоруйалара барыта киирбиттэрэ. Ол иннинэ буллаҕына сахалыы остуоруйалар сюжеттарынан буолбута. Бу билигин быйыл буоллаҕына Дисней мультиктарын сюжеттарынан оҥоһулунна. Хас сыл аайы уларыйа турар. Аны оҕолор дьиэ иһигэр киирдэхтэринэ чээлэй күөх харыйа уонна иитээччилэр кинилэргэ анаан оҥорбут аптаах остуоллары көрсөр. Бэс мастан оҥоһуллубут күөх кыраасканан сотуллубут миэбэл оҕолору элбэххэ үөрэтэр. Бу сахалыы календарь. Оҕолор кэлэллэр, оҕолор маны кэлэн манар бээлэрэ бу ыйдааҥы тохторунан тураран биэрэллэр. Чыһылаларынан. Онтон бу биһиги коллектив бары краскалаабыппыт. Уонна бу дьассааппытыгар бу биһиги уһуйааммытыгар бэлэхпит. Эргиэн кэлэ турар дьыл түөрт кэмэ остуол бастакы тардарыгар угуллубут. Оҕолор маны ый ахсын уларытан иһэллэр. Оттон хас сарсыарда аайы улахан кубиктары хамсатан ый хаһыс чыһылата үүммүтүн билэллэр. Кырачааннар тутталларыгар табыгастаах буоллун диэн анал тутаахтаах гына оҥорбуттар. Сыла хоругаттан бу оҕолор ахсааҥҥа үөрэнээһин диэн буолар. Уонна бу тыл сахалыы бу хайдах урулларын туһунан көрдөрөөһүн. Тымныыларга бу халлаан күөҕүнэн барда. Онтон арыый тохторго бу чэ оҕо бу үксүн оҕолор бу бээлэрэ эмиэ кыттыһаллар манна дьүһүннэрин талан биэрэллэр. Ол онон хайаан уруйдаабыт. Бу курдук аптаах-алыптаах Саҥа дьыл оҕо саадыттан саҕаланар. Кэскил төрөппүттэрэ бэлэхтээбит хаар оҥоһуктара оҕолору олохторун суолун тухары үтүө өйдөбүл буолан арыаллахтара. Софья Наумова, Андрей Лазарев Саҥа күн. Ити курдук муус хаар оҥоһуктары көрөр хайдаҕаран олус үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй буолааччы уоннаттан кыра дэриэбинэлэргэ, нэһилиэктэргэ бу хаар оҥоһуктарынан, тэрилтэлэринэн да буолун, ыалларынан да буолар күрэхтэр ыытыллаллар. Маныаха оттон дьон барыта көхтөөхтүк кыттар, манна кыайыылаах биллэн турар олус үчүгэй бириистэри, бэлэх ылааччы. Онуттан айаннаан иһэн киһи көрөргөр эмиэ олус астык. Оннук оттон дьэ бу өрөбүллэргэ биллэн турар араас быыстапкалар эмиэ дьэ дьону киэн болҕомтону тардыахтара. Биир маннык эмиэ интэриэһинэй быыстапканнан Уус Алдан улууһугар баар. Ол курдук манна Умсулҕан диэн араас бу малы-халы мунньар коллекционердар түмсүүлэрэ тэриллибитэ быйыл хайыы-үйэ үбэ биэс сыла буолбут. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги Уус Алдан коллегаларбыт сырыттылар. Биэһинтэн тахса кыраадыс тымныыны аахсыбакка ыраахтан чугастан биир өйдөөх-санаалаах интэриэстээх, күн талбытын барытын мунньар, атыннык эттэххэ коллекциялыыр дьон Бороҕоҥҥо түмүстүлэр. Кинилэр маннык быыстапкаларга билсэллэр, ирэ-хоро кэпсэтэллэр, сөбүлүү көрбүттэрин атастаһаллар, атылаһан да бараллар. Онтон бүгүн бу коллекционердар улуустааҕы Умсулҕан коллекционердар түмсүүлэрэ тэриллибитэ сүбэ биэс сыллаах дьоро күнүгэр муһуннулар. Мунньарбытыгар сүрдээх элбэҕи билэбит, элбэх доҕоттордонобут. Холобур, мин бу хаччыны мунньар буолбутум баара суоҕа түөрт сыл буолла, ол гынан баран үгүс элбэх дойду дьонун кытта билистим, кинилэрин кытта атастаһабын хардарыта. Улууска уусай төрдүнтэн тахса коллекционер бар. Олортон сорохторо тэрээһин ыытылла сирэ-уота кыараҕаһынан саамай сүрүн мунньууларын аҕалан киэҥ көрдөрүүгэ туруордулар. Уопсайынан коллекционердар олус актыыбынай, бары тэрээһиҥҥэ кыттар, айа-тута сылдьар дьон. Ол туоһутунан бу күн аҕыс киһи умсулҕаннар кэккэлэрин хаҥатта. Бэйэм коллекциянан дьарыктаммытым биэһэн сыл буолла. Туох хаһыаттары мунньабын. Чэ, уопсайынан отучча араас туоҕу мунньабын. Бу маннык мунньар була киһи санаалыын уоскуйар, бэйэн бэйэҕэр били туох бэринэҕин. Олорбоккун, сыппаккын диэбит курдук да Күүрэ сылдьаҕын, тугу эрэ көрө сылдьаҕын. Интэриэһинэй уопсайынан. Умсулҕан түмсүү оччотооҕу кэмҥэ улуустааҕы оҕо библиотекатын иһинэн үлэлээн саҕалаабыта. Ол да иһин биир бастакынан бу дьикти дьарыкка оҕолору уһуйан интэриэстэрин кэгэтэн барбыттара. Оччолорго оҕо библиотекатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлиир этим. Үчүгэйэ диэн холобура оҕолортон хаҕалаатахха оҕолор иллэҥ бириэмэлэрин таба туһаныы уонна холобура интэриэс тардыы. Ол иһин буолар маҥнай аа маҥнай биһиги оҕолорго улуустааҕы коллекционердар фестивалларын ыытан ыыппыппыт. Онно сүрдээх элбэх оҕо уонча оскуолаттан кыттыбыта. Ол кэнниттэн онтон итинник биһиги саҕалаабыппыт салҕанан бара турар. Бу юбилейбитигэр анаан Мария Павлова биһиэхэ Умсулҕаннар туһунан кинигэни суруйда. Быйыл сүбэ биэс сылбытынан сүбэ биэс выставка оҥоруохпут диэбиппитин аһары бардыбыт. Нэһилиэктэрбитин үксүн кэрийдибит. Аны оскуолаларга сылдьабыт, биирдиилээн коллекционердар бары тарҕаһаммыт дьэ выставка бөҕө тэрийэн бу ылбытын уопсайынан үөрүүлээхтик көрүстүбүт. Оҕо эрдэҕиттэн сурук кэмбиэрин ойуутун мунньан саҕалаабыт Христина Бурнашова, Дергилев Зарубин истиҥ кэрэ саҥа дьыллааҕы уруһуйдардаах открыткаларын муспутун киһи хараҕа үөрэ, уруккуну ахта көрөр. Ону тэҥэ кыракый календардары, чаанньыктары, чаһылары барытын тэҥҥэ мунньарын сөҕө көрөҕүн. Ону таһынан бу испиискэ этикеткатын муспуппут. Интэриэһинэйэ диэн киһи оҕону үөрэтиэххэ сөптөөх курдук. Холобур, бу тииттэр бааллар. Кинилэр төһө уһуннук тураллара үчүгэй баатык манна уһурулла сылдьар. Биллиилээх физик Альберт Эйнштейн этэринии коллекционердар толкуйдуур уонна өйгө тутар дьоҕурдара сайдар. Онон сиэттэрэн эттэххэ, бүгүн туох баар аан дойду историятын барытын иҥэринэ сылдьар өркөн өйдөөхтөр мустар киэҥ түһүлгэлэрэ олус интэриэһинэйдик, тустаахтарга туһалаахтык ыытылынна. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Уус Алдан. Дьэ курдук биһиги умсулҕан диэн араас малы-халы мунньар коллекционердар түмсүүлэрин үбүлүөйүгэр сылдьан аастыбыт, ыдьытан аастыбыт. Онуттан дьэ бу курдук чахчы интэриэһинэй дьарыктаах дьон бааларын тухарыттан атын дьоҥҥо интэриэһинэй буолар буоллаҕа дьэ. Хор биһи бэйэбит инниги муспаппыт, онон биһигиттэн кинилэр үлэлэрин бу хас тыһыллаах үлэлэрин бараммыт көрдөммүт астыныахпытын дуоһуйуохпутун сөп. Кэлэр хүрбэ сылбыт биһиэхэ республикаҕа дойдуга итиэн оттон араас улуустарынан нэһилиэктэринэн һылы хайаан даҕаны туохха эрэ анаан һылы аныыллар. Ол курдук бу ааһан эрэр 2019 сыл дойду үрдүнэн театр һылынан биллэриллибитэ. Бу театр сыла сүрдээх үчүгэйдик оттон ситиһилээхтик түмүктэнэн эрэр. Оннук ол курдук дьэ театрдар даҕаны элбэхтэр, биһиэхэ оттон судаарыстыбаннайдар даҕаны драматическай уонна народнай театрдар элбэхтэр. Онон биир маннык бастыҥ үлэлээх театрдар түмүктэрин сылларын түмүгүн таһаарар үтүө тэрээһин Элгээйи нэһилиэгэр буолан ааста. Сунтаар улууһунааҕы биһиги устар бөлөхпүт бу тэрээһиҥҥэ сырытта. Петр Хрисанфович Староватов диэн кимий? Кини аатын Элгээйи оскуолата тоҕус үгэрий диэн ыйытыкка толору арыйар хоруйу испиктээк кэпсээтэ. Элгээйлэр театр сылыгар номнуо үһүс испиктээктэрэ. Бастакы Арбитаҕа, иккис Уйбаан Нуоларга анаммыта. Үһүс аны аата алмааска диэн айымньы Староватов диэн улуу киһини арыйда. Маны барытын үөрэтэн, чинчийэн, искусство биир сүдү көрүҥэр таһаарар дьонунан Оһуор кулуубун үлэһиттэрэ буолаллар. Чуолаан режиссер Эльвира Николаева. Эрдэттэн иитиэхтээн сылдьыбыт баҕаһанаам бүгүн туолан эрэр. Николай Якутскай аат алмааска тэҥнээх диэн кинигэни ааҕан баран хайдах даҕаны бу айымньы сценарий суруллан эргээйи көстүөхтээх диэн ыраһана оҥостон бүгүн дьэ бүгүн спектакль буолан таххан эрэр. Бу спектакльга этиллибитин курдук бионтан тахха киһи оонньоон эрэр. Бу улахан үлэҕэ нэһилиэк бионтан тахса киһитэ кытынна. Ол иһигэр баһылык кытта ротмистр обраһы биэрэн соһутта. Спектакльге мен вице-губернатор Скрипицын канцеляриятын начальнига болдум. Ото мен били нэһилиэк дьонун поддержкалаан, эмиэ били көҕүтэн бэйэм эмиэ кытта сылдьабын. Уопсайынан бу сылга үһүс спектакльбит турда. Дириҥ ис хоһоонноох испиктээк туруута Сахабыт сирин биллэр суруналыыһа Николай Крылов Петр Сарватов олоҕун, үлэтин үөрэтэн чинчийэн «Человек, опередивший свое время» диэн кинигэтиттэн саҕалынна. Манна суруналыыс бэйэтинэн кэлэн, Элгээйилэргэ саҥа кинигэни сүрэхтээн, кинигэ дьоруойун туһунан арыйан сырдаппыта үөрүүлээх буолла. 69 сыллаахха кини аатын бу оскуолаҕа иҥэрбиттэрэ. Ону таһынан оттон Староватовы өйдөтөр, аҕыннарар, биллэрэр үлэни ыыталлар эбит. Онно онон сибээстээн бу Бүлүү куоратынааҕы Староватов бэйэтэ тэрийбит кыраайы үөрэтэр музей салалтата, үлэһиттэрэ музеевед Татьяна Николаевна Афанасьева уонна бэйэтин үлэһитин кытта кэллилэр. Инньэ гынан оскуоланы кытта салгыы бииргэ үлэлииргэ сүбэлэһии түһэристилэр. Бу испэктээкили туруорарга артистарынан бу оскуола учууталлара сүнньүнэн 60 киһи үлэлээн көрүстэ. Хас да көстүүлээх испиктээк көрөөччүлэри долгутта, ытамньытан да ылла. Ол курдук элгээйилэр, төһө да артыыс буолбаталар, олус итэҕэтиилээхтик оонньоон, көрөөччүгэ бу киһи ыарахана суох олоҕун толору арыйдылар. Наһаа үрдүктүк сыаналаатым, наһаа бары үчүгэйдик оонньууллар, наһаа туох эбит. Уонна киһи кырдьык хорох-хорох моменнарыгар киһи уйадыйан да ылар, хараастан да ылар. Үчүгэй баай спектакль. Наһаа дуоһуйдум. Биһиги дьиэ кэргэммититтэн эмиэ Кэргэним кытта сылдьар. Ону көрөммүт эмиэ үөрдүбүт, көттүбүт. Биһи дьиэ кэргэммит эмиэ туспа событие диэххэ. Театр сылыгар нэһилиэк үс испиктээги туруорбута сөхтөрөр уонна улахан махталы ылар. Искусство сүдү көрүҥүн көмөтүнэн нэһилиэнньэ түмсэр, кэрэ эйгэҕэ иитиллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениета Сунтаар. Дьэ курдук, бу сылы түмүктүүр сүрдээх элбэх тэрээһиннэр хас биирдии улууска, нэһилиэккэ ыытыллаллар. Онон ситиһиилээх дьону бу түгэнинэн туһанаммыт истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон кэлэр да сылга ситиһиилээх үлэни эрэ баҕарабыт. Онон бу Бу саҥа үүнэр саҥа сылга биһи компаниябыт эмиэ сүрдээх элбэх бэлэхтээх. Маныаха оттон ити орох бэлэхтэрин Алена хайы-үйэтин аһарбытын дии. Бу хаар кыыс Хаар кыыс диэн мюзикл, саҥа дьыллааҕы мюзикл, уонна оттон биллэн турар саҥа дьыллааҕы үөрүүлээх күөх уот. Уонна оттон дьэ саҥа сылга сабыс саҥа сериалы тохсунньу 13 күнүттэн сыспат буоллахпына, биһиги көрөхпүт ол курдук Күдээринэ күүрээн диэн режиссер уонна сценарист Марина Платонова. Уонна хас бары даҕаны көрө үөрэммит бириэмэҕитигэр буолар ол курдук киэһээҥи сонуннар кэннилэриттэн киэһэ 9 чаастан арахпакка көрөөрүн хайаан даҕанытын олус интэриэһинэй буолуоҕа дии саныыбыт. Бу чэппиэргэ бары даҕаны көрөн аһардыгыт Иза уонна Лиза диэн сүрдээх үчүгэй киинэни оттон дьон биллэн турар араастык ылынар маны, маны биһиги бу киинэҕэ оонньообут геройдары кытары араас биэриилэргэ барыларыгар көрдүгүт, иһиттигит, Инстаграм да нөҥүө буолуун, Ватсабынан даҕаны бу оҕолор геройдар тустарынан элбэхтик сурулунна, бэчээттэннэ. Биллэн турар, манна даҕатан этиэхпин баҕарабын, бу ханнык баҕар киинэни оттон биһи көрөөччүлэрбит баҕар саҥаттан эбитэ дуу, баҕар олус чугастык ылынан эбитэ дуу, дьиннээх курдук ылыналлар. Оннук аха олох били букатын аймахтарын курдук ыланнар айманаллар. Бэл диэтэр мин били бүтэһик сиритин биллэрээкин көрөн баран олох били бүтэһигэр кыһыйдым аҕайа. Инник бүппүтүттэ. Инньэ гынан дьэ хас биирдии сериал биллэн турар саха ыалыгар кини ыалдьыт кэриэтэ киирэн кэлэн баран аймах буолан хаалар. Оттон дьэ сериаллары эппитчэттэн саҥа дьыл унньуктаах уһун өрөбүллэригэр биллэн турар саха кииннэриттэн үгүс элбэх интэриэһинэйи хатылаан көрдөрүөхпүт. Онон дьэ көрөөрүҥ уонна оттон үрдэргэ билиэт ыллыҥ да. Ылан, билэн турар ыллым. Этэн кэбистим дьэ, дьигинэ мин бу күннэргэ дойдубар Ньурбаҕа айанныыбын, ол оннугар бэйэм дьоммор бэлэх быһыытынан билиэттэри атыластым. Кимиэхэ биэрэрбин эппэппин, аймахтарым оттон бары көрөн олорор буолуохтаахпыт. Оннук онон дьэ тохсунньу төрдүс күнүгэр Үрдэргэ хайы-үйэ Суорун Ымаллаан опера уонна балет театрыгар бэлэмнэнии билигин бара турар. Маныаха оттон дьэ бу тэрээһиҥҥэ киэһэ 5 уонна аҥаар чаастан кэлэргитин умнумаан, оттон бу туһунан сиһилии биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул кэнтэ кэпсэтиэхпит дии. Реклама бэрт түргэнник ааһар уонна биһиги биирбитин салгыыбыт. Өссө төгүл үтүө хастарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитин үөрэ-көтө көрсөбүт. Дьэ онтон бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэлэн олороллор Үрдэл бырайыак продюсера Максим Березин уонна биллэн турар бары даҕаны көрөн истэн билэр ырыһыккыт Тахмина. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Үрдэлбит буолар олох аҕыйах кэм хаалла. Саҥа дьылбыт чугаһаабыт буоллаҕына ону кытары үрдэл эмиэ үктэһэ чугаһаан кэллэ. Дьэ бэлэмнэнии хайдах бара турар? Ото билигин үрдээх күүстээх бэлэмнэнии бара турар диэххэ наада. Оннуттан режиссер игин табыллан, нүөмэрдэр сааһыланан, билигин буоллаҕына ырыаһыттары кытта, хас биирдии ырыаһыттары кытта кинилэргэ туох баар буолуохтааҕын, тугунан киэргэтиллиэхтээҕин игин барытын быһаарсан режиссер бөгүт үлэлии сылдьаллар ырыаһыттар. Онон то биһи усуйанан билиҥҥи концерттергэ холоотоххо усуйанан кэнники барыта розыгрыш буолан хаалла. Ол иһин буоллаҕына концерт качествотыгар болҕомто ууруллубат буолан хаалла. Ол иһин буоллаҕына биһи ону көтүрэр сыалтан оннуттан бу саха ырыата хайаан да бириэмийэлээх буолуохтаах диэн сыалтан биһиги бу үрдэл Кылаа үрдэл күрэҕин тэрийэбит. Онон бу күрэххэ буолааттан бу 94 күнүгэр буолуохтаах тэрээһиммитигэр хайаан даҕаны биһи хаачыстыбаны бастатан тутан тутуһа. Аха, оччоно бу инники буолбут концерттэртэн тугар уратылаах буолуохтаах? Уратылаах, биһи бэйэбит сылынай фишкалаахпыт, ону биһи постояннай көрөөччүлэрбит, концертка кэлээччилэрбит билэллэр. Аха, ол иһин буоллаҕына үөрэ-көтө кэлэллэр диэхпин баҕарабын. Аха, кыдьыктаҕын үгүс дьон кыдьык саҥа дьыллааҕы бэлэхтэрин үрдэлгэ билиэти бэлэхтииллэрэ. Оннук бэлэх ууналар оттон дьэ тахмина эн үрдэлгэ хаан киирдиҥ дии. Бастакыбын киирдим. Онон дьэ долгуйар буолуохтааххын бэлэмнэнии хайдах баран иһэр? Били этэргэ эстрада бөрөлөрүн кытары бииргэ киирэр буоллаҕын. Ото олус диэн долгуйабын. Бастакы маннык проегым буолар. Улахан туох буоллаҕа дии. Хас биирдии ырыаһыт баҕарара буола дии саныыбын. Төһө даҕаны ол бөрө да буолбутун иһин, эдэр да буолбутун иһин диэбит курдук да. Оттон бастаан истэн баран олус диэн наһаа үөрбүтүм, соһуйбутум. Онуттан билиҥҥи таһаҥа дьыл күөһүгэр диэбиккэ дылы пока улаханнык наһааннык долгуйа иликпин бу буолуохтаах Хаҥа диэн. дьылынан алдьыһа дьарык Хайдах эрэ хаҥа дьыл хаҥа кэлэн эрэр игин диэбит курдук онтукам аахпытым аҕыйах күн хаалбыт эбит. Нэдиэлэттэн кыра хаалбыт этэ. Ол иһиттэн ол хаҥа дьыл ылан бараммын олус диэн долгуйарым буолуо дии. Дьүсэри күнүнэн хаҥа хылгыктаныахпыт дии. Ону кытарыттан хэттэ күнүнэн үрдэрбит буолар. Нэдиэлэр хаалда Оннук Оннук Ханнык ырыһыттар киирдилэр? Өссө төгүлэн атыаххайын. Аха, этэргэ дылы ааттаах улаах да ырыһыттар бааллар, оннуттан саҥа ааттар эмиэ бааллар, бу тахмины курдук холобур. Байбал Хэмэнэп Сахайлын дуэттыахтаах, Арыы өртү көлүнэттэн Сахаминнаах Розалина Тыһыллаайкыла тытталлар. Кинилэр былырыын кыайыылаах аатын сүкпүттэрэ. Оннуттан Василий эмиэ бар буолуо. Саарын. Саарын. Баскачина, Сардана. Уонна дол хаҥа. Кычыктаана ааҕан бардахха кычыктаана элбэхтэр. Сүрбүүс ырыаһыт бар. Ырыа бар. Ырыаһытар элбэх буолар, дуэттар им балар. Ото мен тахмин тей тахман. Тахмина дем бэйэн бэйэн чиннаах атын дөп сирданимын. Ичине оттон ичи наһаа элбэх киһи ыйтар. Тахмина Степанова диэн по паспорту аатым буолар. Ону те элбэх баа киһи Тахмина эрэ диэн хуруйарыттан наһаа хомойобун. Үксүн диэн үгүс киһи псевдоним дии саныыр эбит. Бу бүгүн эмиэ кэлбиппэр Тахмина диэн ааттанаҕын да диэннэр дьоннор ыйыталлар. Ол иһин олох төрүөхпүттэн ийэм, аҕам биэрбит аата буолар Тахмина. Кимтэн кииннээх, хантан хааннааххын иһин биир билиэхтэрин баҕараллара буолан. Оттон мин Күөх Ньурбаттан төрүттээхпин. Күөх Ньурбаҕа улаатан бараммын куоракка көһөн кэлбитим. Туох баар аймахтарым төөрө бары билигин даҕаны Ньурбаҕа олороллор. Мин бииргэ төрөөбүттэрбинээн, ийэбинээн манна көһөн кэлэн баран утутун дьиэ-уот тэринэммит манна ыал буоламмын олоробун. Ото саҥа дьылга дьэ төһө бэлэмҥити ыалдьыттарбыт? Үс эрэ күн хаалла. Бэлэхтэргитин барытын ыллыгыт да. Оттон мин баччааҥы ыла иликпин диэххэ наада. Дэ, оттон бүгүҥҥүттэн хагалаан сүүрэрим буолуо. Тэ бүгүн хубуота дьэ. Бүгүн хубуота, хассын өрөбүл, онно эмиэ таххаммын оттон хитиэ хатыр буолаам дии. Это бу Максим курдук дьонтон хылтаан бүгүҥҥүттэн хагалаан пробка баа буутар буолу диэн баҕарабын. Киэһэни быһа олох туман быыһыгар массыына да массыына киһи бараттан торговый центрдарга подарок барара буолуо дии. Ата тахмины бэйэн бэлэмҥин дуу? Мин эмиэ улаханнык бэлэмэ хуохпун гынан баран оттон хаамай диэн оҕолорбор Оҕолорбор ылбытым ыраатта, бэлэхтэрин күн аайы елканнар уурабын. Ой, кыра-кыралаан ол иһин быллаан. Оттон уонна төрөппүттэрбитигэр эбэһээт хайаан даҕаны миэттэн уже үлэспиттэрэ, билэбин тугу хантан ылыахтаахпын, онон олоо долгуйбаппын. Мин билэбинэн үрдэргэ билигин даҕаны билиэт бар гынан баран олох аҕыйах билиэт хаалла, аны биһи көрөөччүбүтүгэр саната этибит. Тохсунньу төрдүс күнүгэр буолар улахан саха ырыатын бириэмийэтигэр эһиги хайаан даҕаны билиэтлэргэ тиэтэйиҥ. Оттон билиэттэрэ дьэ хантан ылыахха сөбүй? Билеттер буоллаҕына тымныыга таһычы тахыахытын баарбах буоллаххына Тессе Рус диэн сайтка киирэҥҥит онлайн атылыаххаһар. Оны Тессе нуучалыы да туохтук Google-га хуруйдахха тухан кэлэр. Тессе диэтэххитинэ английскайдыы даҕаны. Онуттан театрдарга бааллар. Опера балета, Саха театра, ДК Кулаковского уонна Чус Оччо театр кассалара барыта тиийдэххэ бүлдэргэ уонна билиэтилэххэ. Тырка туймаада. Уонна дьаһаамай биир эмиэ долгутуулааҕа уонна интэриэһинэйэ хас биирдии көрө киһиэхэ дьэ кыһыл ыллык буолааччы. Ол быйыл эмиэ күүтүллэр да. Кыһыл дорожканан хаамыы хайаан да биһи эмиэ фишкабыт буолар. Онно бары хаамаллар. Оттон ол хэттэн ардаах концертпитигэр баар буолар. Аха, иккис концертигэр. Иккис концертигэр. Дьонон көрөөччүбүт тиэтэйин 94 күнүгэр Суорна Мылаанатынан опера уонна балет театрыгар Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин куоттарымаҥ. Кырдьык даҕаны бу Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ дьон саамай сөбүлээн истэр ырыаларыгар, ырыаһыттарыгар бэйэтин куолаһын билэн бу кыайыылааҕынан таҕыстылар. Бу бириэмийэҕэ киирбит оттон хас биирдии киһи арааһа ырыаһыт, ырыа кыайыылааҕынан ааҕыллар буолуохтаах. Онтон дьэ бастыҥнарын биһиги. Тохсунньу төрдүс күнүгэр. Төрдүс күнүгэр билиэхпит. Онтон билигин биһиги Дьэ, биэрибитин түмүктүүбүт. Биһиэхэ тахмина сарсыарда ырыа бэлэхтээх олорор, ырыаһытыллаппакка ыыппаппыт. Онон бүгүҥҥү сарсыардабытын тэҥҥэ бииргэ уһуктаан, сүрдээх үчүгэй сэргэ харанан уһуктаммыт саҥа сылга үөрэ-көтүктэн эхэйин диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги Михаиллыын бу ааһан эрэр сылга бүтэһик эфирбит буолар. Оннук. Онтон үчүгэй, үтүө бырааһынньыгы баҕарабыт. Аныгыскы эфиргэ Көрсүөххэ диэри. Оргуй хааман иһэн санаатым, оҕо сылдьар кэмнэрбин. Көстүбэт таптал күстээҕин, орто дойду кэ.